Hoy vamos a sumergirnos en las características técnicas y el rendimiento de la Kawasaki Ninja 400, la Honda CBR 300R, la Yamaha R3, la Suzuki GSX 250R y la KTM RC 390. Y en este punto me gustaría hacer una aclaración. En esta comparativa no voy a incluir a la Kawasaki Ninja 400RR, ya que voy a hacer un video completo sobre este modelo de motocicleta. Así que sin más demora, vamos a conocer más a fondo a nuestros 5 competidores. Empezamos con la Kawasaki Ninja 400,